Swastiastu. Hi guys, welcome to Abhinek channel again. Yeah, Abhinek channel still discusses about the descendants of Bepasek Lurah Kadangkak. Yeah. Guys, I'd like to tell you that tourism sector is still promisable. Yeah. So, the Bali government has promised to revive tourism sector again after this pandemic. Yeah? So that's why you have to get patient to wait. Yeah? Later, if this pandemic has gone, you can work in tourism sector. Yeah? Because only tourism sector makes our economy grow very fast. So that's why. Yeah? Nah, that's all first. Yeah, okay. Nah, Neng, Bapa nglanturang mangkin keturunan Depasek Lurah Kadangkang, nggih. Neng, Depasek Lurah Kadangkang puniki, Neng, dumun puniki, nggih. Pada masa kerajaan Sri Astasura Ratna Bumi Bantang, raja terakhir niki. Oh, niki diangkat sebagai amangkubumi yang menguasai Desa Selisihan dan sekitarnya, Desa Banjar Angkan Klungkung dan sekitarnya, dan Desa Taro Gianyar dan sekitarnya. Niki nih pada masa pemerintahan pertanggi niki nih, oh, Depasek Lurah Kadangkang niki. Nah, pada masa Raja Majapahit sampun Sri Kresna Kepakisan, oh, sané bertempat, berkedudukan ring Samplangan puniki, terkenal dengan Dalem Samplangan puniki, nggih, Sri Kresna Kepakisan puniki. Niki Depasek Lurah Kadangkang puniki malih diangkat sebagai nih, oh, pimpinan atau komandan pasukan Dulang Mangap, artinya nih, pasukan Dulang Mangap oleh niki oleh Adipati Samplangan, Sri Kresna Kepakisan. Berarti kan nih. Nah, lantur nih, Bapa nyerita keturunan. Nggih. Nah, lantur nih, Depasek Lurah Kadangkang ngametuang Preti Sentani. Pitung diri puniki nih. Lanang, sané kaping pertama Pasek Dangka ring Banjar Dukuh, Désa Nyalian Klungkung. Kaping kalih Pasek Dangka ring Banjar Penida Kaja, Désa Tembeku, Bangli. Kaping tiga Pasek Dangka ring Banjar Ayung, Désa Galiran, Klungkung. Kaping empat ning Pasek Dangka ring Banjar Kaja, Désa Bangbang, Bangli. Kaping lima ning Pasek Dangka ring Banjar Kaler, Désa Selumbung, Karangasem. Nah, kaping enam puniki kaping bungsu ning Pasek Dangka ring Banjar Baler Pasar, Désa Rendang. Désa Rendang Karangasem puniki nih, ya. Nah, niki kaping enam. Nah, niki ampura kaping bungsu, kaping pitu puniki nih. Pasek Dangka ring Banjar Batan Buah, Désa Kesiman, Badung. Niki, nggih. Nah, niki pitung diri. Selanturné Pasek Dangka ring Banjar Dukuh, Désa Nyalian, ngametuang Preti Sentana tigang diri. Kaping pertama, Pasek Dangka ring Banjar Lebah, Désa Keramas, Gianyar. Pas kaping kalih, Pasek Dangka ring Banjar Kemulan, Désa Jagapati, Badung. Kaping tiga niki nih, Pasek Dangka ring Banjar Siladan, Désa Taman Bali, Bangli. Nah, kéné. Lantur nih, Pasek Dangka ring Banjar Kemulan, Désa Jagapati, ngametuang Preti Sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Sema, Désa Melinggih, Payangan, Gianyar. Lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Baler Pasar, Désa Rendang, ngametuang preti sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Sakih, Désa Goang, Gianyar. Nah, lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Batan Buah, Désa Kesiman, ngametuang preti sentana limang diri. Kaping pertama, Pasek Dangka ring Banjar Batan Ancak, Désa Tonja. Kaping kalih, Pasek Dangka ring Banjar Pagutan, Désa Padang Sambian. Kaping tiga, Pasek Dangka ring Banjar Jambe, Désa Kerobokan. Kaping empat, Pasek Dangka ring Banjar Koripan, Désa Sedang, Badung. Lan kaping bungsu, kaping lima puniki ning Pasek Dangka ring Banjar Buitan Kalah, Désa Batubulan, Gianyar. Lanturné nih, Pasek Dangka ring Banjar Pagutan, Désa Padang Sambian, ngametuang preti sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Kung, Désa Dalung, Badung. Nih. Lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Kung, Désa Dalung, Badung puniki, nih, ngametuang preti sentana sané mapesengan Pasek Dangka ring Kuta, Badung. Nih, lantur nih, Pasek Dangka ring Banjar Jambe, Désa Kerobokan, ngametuang preti sentana kekalih. Kaping pertama, Pasek Dangka ring Banjar Sengguhan, Désa Buduk. Kaping kalih, Pasek Dangka ring Banjar Batu Paras, Désa Padang Sambian, Badung. Lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Ayung, Désa Galiran, ngametuang preti sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Paksebali, Désa Paksebali, Klungkung. Nah, lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Bangbang Kaja, Désa Bangbang, metuang preti sentana delapan diri. Kaping pertama, Pasek Dangka ring Banjar Undisan Kelod, Désa Undisan. Kaping kalih ning Pasek Dangka ring Banjar Payuk, Désa Peninjoan. Kaping tiga, Pasek Dangka ring Banjar Bangkiang Sida, Désa Bangbang. Kaping empat, Pasek Dangka ring Banjar Cepung Agung, Désa Bangbang, Bangli. Kaping lima ning Pasek Dangka ring Banjar Kaler, Désa Antiga, Karangasem. Kaping enam, Pasek Dangka ring Banjar Nyanglan Kaja, Désa Bangbang, Bangli. Kaping pitu, Pasek Dangka ring Banjar Bendul, Désa Klungkung. Klungkung, ya. Lan kaping 10 puniki ning Pasek Dangka ring Banjar Batu Gaing, Désa Beraban, Tabanan. Ya, kedelapan diri. Nah, lanturang ning Pasek Dangka ring Banjar Undisan Kelod, Désa Undisan, metuang preti sentana Pasek Dangka ring Banjar Umbalan, Désa Yang Api. Lanturang ning Pasek Dangka ring Banjar Payuk, Désa Peninjoan, metuang preti sentana kekalih. Kaping pertama, Pasek Dangka ring Banjar Bucaga, Désa Nongan. Lan kaping kalih, Pasek Dangka ring Banjar Delungdungan, Désa Ban, Karangasem. Lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Delungdungan, Désa Ban, metuang preti sentana Pasek Dangka ring Banjar Sukun, Basang Alas, Désa Tista, Karangasem. Nah, lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Cepunggung, Désa Bangbang, metuang preti sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Mangga Anesa, Tajun. Nggih, Mangga Anesa, Tajun, Buléléng. Selanturné, Pasek Dangka ring Banjar Nyanglan Kaja, Désa Bangbang, ngametuang preti sentana siki sané mapesengan Pasek Dangka ring Banjar Kawan, Désa Langgaan. Lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Batu Gaing, Désa Beraban, metuang preti sentana Pasek Dangka ring Banjar Selingsing Kaja, Désa Pangkung Karung, Tabanan. Nggih. Nah, nggih. Mangkin Bapa menceritakan niki keturunan Pasek Penida wastane nggih, padahal Pasek Dangka niki. Nah, lanturang nih, Pasek Dangka ring Banjar Penida Kaja, Désa Tembuku puniki nih, Niki sané disebut Pasek Penida. Pasek Dangka ring Banjar Penida Kaja, Désa Tembuku. Niki bergelar puniki Pasek Penida, sang Pasek Penida sebab dumun kadadosang perbekel drika. Nggih. Nah, selanturnya ngametuang perti sentana pitung diri. Sané kaping pertama, Pasek Penida ring Banjar Umbalan, Désa Yang Api. Kaping kalih, Pasek Penida ring Banjar Metra Kelod, Désa Yang Api. Kaping tiga, Pasek Penida ring Banjar Metra Kelod, Désa Yang Api. Kaping pat niki nih, Pasek Penida ring Banjar Penatahan, Désa Susut. Nggih, kaping lima, Pasek Penida ring Banjar Nyalian, Désa Kawan, Bangli. Kaping enam puniki nih, Pasek Penida ring Banjar Kaleran, Désa Bungbungan, Klungkung. Oh, lan kaping pitu, kaping bungsu ning Pasek Penida ring Banjar Muku, Désa Rendang, Karangasem. Nah, aturang nih, Pasek Penida ring Banjar Metra Kelod, Désa Yang Api, ngametuang perti sentana petang diri. Kaping pertama, Pasek Penida ring Banjar Metra Tengah, Désa Yang Api. Kaping kalih, Pasek Penida ring Banjar Metra Kelod, Désa Yang Api. Kaping tiga, Pasek Penida ring Banjar Metra Tengah, Désa Yang Api. Lan kaping pat, Pasek Penida ring Banjar Kaja, Désa Kintamani, Bangli. Nggih. Lantur ning Pasek Penida ring Banjar Nyalian, Désa Kawan, ngametuang perti sentana siki. Sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Bujaga Ambengan, Désa Nongan, Karangasem. Lan selanturnya ning Pasek Penida ring Banjar Bujaga Ambengan, Désa Nongan, ngametuang perti sentana sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Langsat, Désa Rendang, Karangasem. Aturang ning Pasek Penida ring Banjar Kaleran, Désa Bungbungan, ngametuang perti sentana tigang diri. Kaping pertama, Pasek Penida ring Banjar Bona Kaja, Désa Belega. Kaping kalih, Pasek Penida ring Banjar Abiansemal, Désa Lodtunduh. Kaping tiga, Pasek Penida ring Banjar Kokas, Désa Blahbatuh, Gianyar. Aturang ning Pasek Penida ring Banjar Abiansemal, Désa Lodtunduh, ngametuang perti sentana siki. Sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Sumampan, Désa Kemenuh, Gianyar. Aturang ning Pasek Penida ring Banjar Sumampan, Désa Kemenuh, ngametuang perti sentana siki. Sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Gelumpang, Désa Sukawati, Gianyar. Selanturnya Pasek Penida ring Banjar Kokas, Désa Blahbatuh, ngametuang perti sentana Pasek Penida ring Banjar Bonbiu, Désa Saba, Gianyar. Lantur Pasek Penida ring Banjar Muku, Désa Rendang, ngametuang perti sentana siki. Sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Punduk Dawa, Désa Pesinggahan, Klungkung. Lantur ring Pasek Penida ring Banjar Punduk Dawa, Désa Pesinggahan, ngametuang perti sentana siki. Sané mapesengan Pasek Penida ring Banjar Muding Kangin, Désa Tuwed, Jembrana. Nika nih keturunan sané Pasek Dangka, sané bergelar Pasek Penida puniki nggih. Nah, demikian pula keturunan Empu Dangka puniki nih, dengan memakai identitas diri Pasek Gaduh, Pasek Ngukuhin, Pasek Dangka, Pasek Penida, nah, dan lain-lain. Nah, oke. Nah, nika sampun nih, Sapta Resi kaping pitu sampun telas nggih. Nah, nih. Bapa sampun menceritakan semua, nggih, tentang Perti Sentana Sapta Pandita, nggih, Sapta Resi. Nah, nika babad pasek, nggih. Nah, dengan Bapa sampun menceritakan semua sampai akhir ketujuh Sapta Resi. Nah, babad pasek berarti sampun berakhir. Nggih. Nah, jadi nanti Abdi Unik Channel akan lagi mengeluarkan tema baru. Jadi, Smart English, Smart Pronunciation. Jadi, cening tetap di sini, di channel ini, Bapak akan mengedukasi bahasa Inggris cening, pengucapan cening mangda mantep. Nggih. Nah, terus tonton lagi. Nggih. Dengan demikian, ning, dengan berakhirnya Babad Pasek puniki, Bapa tidak lupa mengucapkan banyak terima kasih sudah menonton. Yén pét wénten kekeliruan sané Bapa perbuat, sapunapi salah ucap, salah kéné, santukan keterbatasan Bapa, Bapa tidak bisa juga berbahasa Bali terlalu halus niki, nih. Bapa saking Buléléng, nih, ten bisa berbahasa terlalu halus, berbahasa belakas-belakasan panjang, nih. Nah, yén pét wénten ten manut ring kayun, napi wastané, cening semuanya, ida dané sareng sinami, titiang wantah nunas sinampura pibanget. Nah, niki nih. Nah, that's all first, guys, by telling you the seven holy men, ya. From seven holy men we have, or Saptarsi we have, ya. That's the last Saptarsi, ya. By telling you the last Saptarsi or holy man, that means that Babad Pasek has comes to an end. Right? So, later, Abdi Unik Channel will release a new term, Smart English, Smart Pronunciation. So, you just watch Abdi Unik Channel. I'll educate your English pronunciation to be more and more perfect. So, don't leave from this channel. Okay, guys, see you later in a new term. Thank you very much, and please forgive me if something wrong. Thank you very much.